Talofa lava, apaau o le talalelei mo oe. E faatalofa atu i le alofa silisili ese o le Atua i lenei foi taeao fou. O le faamalosi mo i tatou i lenei aso, o le Atua na amataina, o Ia foi na te faaauauina. Ona o au o se auauna, ua ou maua ai le faaeaga e auai le tele o mea sili ona taua i olaga o tagata. O le i ai nei fetaulaiga ala o se faatuatuaga paia. I nā taimi sili ona faigata, faalavelave, mala, oti, o fuaiupu faapenei e faatumulia ai lou loto i le malosi, ma o le folafolaga e faamanatu mai ai ia te au le mafuaaga na ou tali atu ai i se valaau e auauna atu i vai i luga atu o lou ulu. O le folafolaga a le Atua i lenei mau, o se faamanatu sili e faapea, O le mea na ia amataina ina ua ia togiolaina ona tagata mai Aikupito, na ia faamaeaina e ala i le aumaia o i latou i le nuu o le folafolaga. I le taimi nei, ua mafai ona tatou faalogo atu i se folafolaga e sili atu ona malosi, i tua o nei upu e ala i le leo ma le tusi a le aposetolo o Paulo i Kerisiano i Filipi. Ua ou mautinoa lenei lava mea, o ia na amataina le galuega lelei i totonu ia te outou, e faaatoatoaina ai lava e ia e oo atu lava i le aso o Iesu Keriso. Ona o Keriso Iesu, ua tatou mautinoa ai e faatuatuaina folafolaga a le Atua i la tatou mau mo aso nei. Na faia e le Atua le mea na ia fetalai mai ai mo Isaraelu. Talu ai na ia faia mo i latou, ou te faapea atu ma le mautinoa, o lou alofa e te taitaia ai le nuu ua e togiolaina, o lou malosi e te taitaia ai i latou i lou afioaga paia. Lo matou Atua, ua e taitaia au i taimi faigata ma aumaia au ma le saogalemu, a o ou saili e ola mo oe. Faamolemole ia e faailoa atu lou faatasi mai. Ou te talitonu moni lava o lo e taitaia au i lou afioaga paia, ae ou te tautino atu, e i ai taimi e faigata ai le ala, ma faigata ai le faatuatua. Lo matou Alii e, ia e faafouina lou lototele e pei ona e faia iā Mose ma Iosua. Faamolemole faaaoga a'u e fesoasoani ai i isi ia maua lau folafolaga ma lo latou ala i lou aiga ia te oe. I le suafa o Iesu ou te tatalo atu ai. Amene. Manuia faiva ma lavasiga o lenei aso.